Khamri mo surong sa chutol ka gunnim sum sum mat ben. Lo dola kongsen panol chulom chugyu kat bunu gulat thoni chugyu sa beng ni gen thing sasung. Gen thing sa sung. Gen thing sa sung. Along abi chiong song nan sung liba aririum a as a story do thom mashuk ni sung li kong re abi history sa aring ni shu history. Rong sa thotom sung sa aring la chu abi. Rong sa thotom sung liba re gun nan yo tho bani mayal renjong liang ka rong sa thotom sung pong ma wang da ni bu agiap do thup shu. Sen la state re ye ne ko nun la kayu nun sum nong lom thang makhut ne yang ni sum nong lom ori rim ajuk ma ne dium ko makhut bung sa ori sung sa liu ka do patu do chom da ni bani me gogong state re ikchia la dong liu nun dong gyom gat bu fok do la akhoni sri sa pi ka long chiong song nun todo todo kyung ka todo todo liang kyung ka todo todo sa bam liang locality ka oba pong sri zong do la rong thotom sung dip dip tom nyim bu sung pong gyom pilung bam mi gogong ari cheng ikze ka nong nun kaido sa kupzong nyithe aluk achon song nun utha tachat ka nong nun ri ko shu ulum do sung ari ri ya tachat ka kayu sa ajo bujo mujo song sa tachat ka tiun tho bu atheng sung kat gum ori atheng sung ri gen thing yong sa abriang ni bam bu agen muro kat sa agen kat sa sung rim ri abi dong yum nun pi tho bani un sung ari dong yum nun pin buri kayu sa Ren Tasi Chiring, Tasi Chiring rong kup nun pi tho bugum. Alo lumat nun ren hun nun alo man kayu nun la kayu zong bu kumdong state nun la mathiun miyun bu are sung rim alo man nun dong gyum nun chagu sa alip ka pi nun tho bu ba re ari ri as a document ka ngun nun bam mang yam ba ari rim ri rok bu song nun thium bu song nun ri ari sung rim ri sum nong lom analyze mat nun sum nong lom diam chet mat nun ari rim diam gat bu fok do khoni yang ni ari sung rim sum nong ga thom thom gat bu ni sri thium bu yem bu ko bu song nun ri ari sung rim lo do la lat bu akep ajon song rim nga imbong song rim aluk achon song rim ri ari dun prial nong bin gat shu lo mun mung sa kayu sa sung pong sa thala fat manong ni mion nu manong ni ulom da long abi gen thing sa sung li ba along ari gen thing sa sung li ba goni cha do li hat ari thotom sung atheng tin tho bu sung kat gum sri ri abi agen thing sa pi ka ni alo agen thing rim ko sung han along ari liang sa ba sa sung shima nu gogong rong kup song sa ri sri do la sung ri liang kyung kat dep ka dep tom ni bam bu yang ni sri zong do la liang pong dep ka dep tom ni bam bu thup shi nun mat ba gen thing sa sung li ba along ari liang sa ba sa li ba ari ri along taba Chukyom Renjung, Chukyom Renjung North Sikkim sa, North Sikkim sa Shipgya li bam bu liang sa Shipgya liang sa briang ari ari ri rong kyung kat gum ya ari ni rong kyung kat gum ichal alo bala rong kyung gum ari Chukyom Renjung sa Shipgya li bam bu liang sa sung gum along ari Shipgya ri ting song alo ba li mi gogong ari Jonggu ka Sachu, Jonggu ka Sachu. Along ari Shipgya li bam bu liang sa sung yim ba along kyung ari kare tachat otha ba nu zong ri kuchok ni bam tho yim ba nu zong. Nu zong kuchok ni bam tho bu yim ba. Ori kuchok bu song sa, numnu zong kuchok bu song sa, li amu la, yang ni ayu song la, kuchok do ni bam tho bu yumba, yang ni overall calculate man nge, add man nge bi nga bi, huyu 14, det maro ni bam yumba. Ala are beka, huyu, nu zong kuchok sa, nu zong kuchok bu sa, nu kuchok bu do, li amu song yang ni, ayu song ni bam bu yumba. Are song nong ka, gunlen ing chim bu, gunlen ing chim bu, tidi ing chim bu sa abriang re, again, thing atan ka, yang ni, are sa, chong abriang gersum, again, thing yong ni, ni nen, ni tho bimba. En, are hodo sa, ayu sa abriang re, anyu, kunyu, numping. Anyu kunyu numping yang nin ni tho bimba. Along, utha ta chet ka re along jup jom tong, yang standard of living as well as abo ju bam shong sa ten ka re, 110%, yang ni 100% dependent upon agricultural farming ka. Agricultural farming yang ni agriculture polong hoyu depend gun bam. Nyot yok sa polong ka hoyu todo sa hoyu sa chumurum re deptom diop chet nun ne bam ni bu sa ten nen ban ta. Tha ta chet kre shungun bam tholi ba oba rungyu ungkyung ni thoyim ba. Rungyu ungkyung. Rungyu ungkyung uri ungpin ungbon sa moro song re. Ungbon sa ungpin, ungpin sa ungbon. Alo manen phel alin pat nen re todo do nyo sing ka yuk mat bam tu. Alo are rungyu ungkyung. Are rungyu ungkyung ka bi 32. So along utha ta chet ka abi sa apin nong, apin sa abon. Alo mat abon sa apin, apin sa abon, alo mat nen re, hoyu nong nen obi hodo to sa, nyot sing ka, nyot yok pong mat leng, bam zu, zuk zo bam tho yum ba. Sen obi, aring re, yang ni atun re, yang ni obi situation, lu shungun bam gali ba re. Along abi re goni chali, are rungyu ungkyung sa aplong ka, phel alem hyok si bu sa ten ka abi re, 32 bam tho yum ba. Sompu, yang ni bridge. Bridge ka ni bam tho yum ba. Along ore bridge sa, atun ni shu ni gali ba. Along abi re, siknyim machok ne do. On a daily basis, huyu nen re along sompu re, ne la zuk nen re, hyok nen, phel sa alem alem, abon sa apin, apin sa abon alom ane, hyok nen re, todo todo nyot sing ka nong nen, nyot yok pong mat gat bu yim ba. Shima ne go gong li ba re. To ka huyu, alom ane sompu zuk, nap men re are sompu rim re, mung kat nen re, alom ane mung nok kat nen. Mung anok kat nen re, lat nen re, shol rom bam tho bem ba. Yang ni, ore, huyu sa kidak re shu ni bam tho li ba re. Olo mane ungpin san ungbon, phel alem hyok nen, nyot yok temat bam. Sen la long, so manap ba do huyu re, todo todo, thoka, lo vung nen, khe gat bo. Shima ten re, so nap vung sa re tek la do, mung anong kat abi. Ungkyung la mung anok kat alom ane, plei rong nen re, som re, shol bam tho yum ba. Engun sa re, ne la do im machok nen hoyo nyot yok mat gat, mat shong sa ten ka phel alem hyok gat ba re, som re, sik im machok do, tu akhet, tu nahan thi, apin abon, nahan alom anen, rope, thakpo. Thakpo tiuk nen re, va nen re, temporary som olom an zuk nen hoyu, hyok bam tho pa, sen la, uri tet kidak man zuk, nap men re, alom an ungkyung sa, uri bilom mung anok kat plei rong nen re, alom an rom dien bam tho yum ba. Sa are zong sa kidak re, thup mekhet na, hoyu alom an do bam ni mayum ba, sen la kathin, sa yak chong re alom an are cha gon li tho bu zong, num ne zong. Kuchok bu un hodo sa, hoyu sa, num wom, yang ni, overall total, Aditet re alo mane alom da hoyul apin, hoyul abon, sipger athang, sipger athang. Abilom yu nen alo man hiok na nong nen re hoyung pin kayuk man odi ngim ba. Uchong yak ngim kat re kathin, yak ngim kat cho nok man sumat goli bari goni chali re jong. Gunnin chumbu ing yang ni gersem agen nen chong re along. Hoyu sa anum azong en hodo sa ayu gun song, anum azong song en hodo sa ayu rim re along melak do yuk te ben uyu lot bung ga suma yong sa aklik mat bung yim, aklik lin bere force. Aklik lin bere force. Force mat bung yim ba. Uri nang sin da ala anum azong song en hodo sa ayu la melak melak yuk te ben ulo mana lot bung bari gersem agen nen re. Chipka machine chipa go chipkam go zukshu. Olo mana im kat chong re along gersem agen nen hodo sa anum azong song en ayu rim re along. Ari ungkyung, ari river, along ari sompe. Melak mana ra bilam na along melak la klik nen re along la lot song seten ka aklik mat bung yim ba. Along ri nang sin gersem agen na la anum azong song en hodo sa ayu song rim abi abon sa sombong tet ka so bung yim ba. Ubi so bung sa alon gersem agen nen shuli bung goli bari along anum azong song en hodo sa ayu, ayu todo sa li ka lot bung nung o. Gore tugum la song sho yang ni gore yuk ni li re jong. Uyu re tol todo sa li ka lot bung nung shen la vung ne kesem lot mengek o yang li ne ne ozang sa aring bi ne ne huyum cha la klong. La klong bari kam chipkam tekdam ka nong nen, chipkam atun kon tekdam kon, aplong kon, chipkam aplong kon nong nen re. Anum kat re ing sa ing rem kin yok nen anum kat re. Anum kat re ing rem kin yok nen re. Alo ing ketap tu chom yim ba. Alo abi sa tien gun la ye bam bu. Alo shu do ka ngun pu. Solom kat do ngun pu. Yong sa along kat kare arom na ngun kat bu kare along kese ing ketap bi chom ma along todo ing sa kin yok nen mat bar anum kat re nong ne ro bi ma nge ma ne ngan yim ba. Tung tok ik ne tung tok, tung tok lin bari fern bos to ba kyung ka thup shu chi shop ba tung tok oi. Ari ik nen along he along mana cha ma ne ngan yim ba. Ma nen re ori tung tok sa chukam abir lam ne ang kep ka zuk thon he along mana abi shumat bam ni kare observe mat bam. Ngek kam. Ngek bam along sorong shu do ka ngun pu abi. Di ngek bam. Utet ka ing re abon lom apin som ka va lang phil ba non de an ba re. Abilom cha gon vi thobu anok chin mung kat ple thong na mung re na apin lom som cha sholong sholong cha di det bu yim ba. An abon ne gersem agen de phil ba non det yim ba alom an non det mung re alim dit di bam. Are gersem agen go go e pi shu gersem agen phil ba non di bam. Mung re apin lom som sholong di di bam. Otet bek ka hinyet ba non ra bi som bar ka chum ma som sa som pu sa abar ka abar li bare middle of the bridge, in between the bridge ka hinyet pa cha face to face chum nan obi cha hoyung nyet bek ka kyum cha kyum pliok yim ba hinyet bu shungun gali ba kyum pliok bung yim ba. Kyum pliok yim ba obi abek ka chum nan. Otet mana kyum pliok bam phio ka nyet buri kyum pliok leng ung de yang ni ung ye ung chumat na cha glue nong yim ba, rung ye ung chumat cha glue nong. Glo do la la set chu rung ye ung chumat glue nong du grung la anum ni tabalom abilom ngekan abi alo mana abilom mung ne shola di du abi gersa hui da abi ka chum ne kyum pliok ba. Nyet ba ni kyum pliok ba abi ung ka cha glue nong yim ba. Ubi nong na hui nyet ba abi la pok ka do kyum pliok yim ba. Kyum pliok ka phio ka dop chat ka nge ba ung ari re. Ahir do. Ahir do V jong, V jong cha rung bu nong ba. Utet ka anum anum ne nge keng do ngan ba ngan ni bari along ubi vi jong ung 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 ne hir do vi jong che reng weng nong bari. Utet ka dop chet ka abilom fo adum kat re plelem rong ima fo adum kat re plelem rong nen re. Tau thol ba non mi gogong fo ano kat re. Fo ano kat re chau chol ba cha. Chol ba chol ba nu cha ying bu nong. So ubi alo man hung yat bong kyung sa abek ka alo man kyung plak bam ta chet ka re hung kyu ta chet ka re. Nge kam phiu do ka ung re vi do jong vi do hir chin rung wang chin nong. Otet chin dop chet ka bilom fo nyet plelem pro plelem pa fo adum kat re thal ba non pa fo anok re downside the river alo man chol ba chelem nong. Otet ka re along shugal yer fo adum ne machoka gersem again go tho biyumba un fo anok buri mung uri anok bu tu srenen abi sompu ro shol romam bu uri mung yimba olom anu yat bu bilom che chol sa thol nun cha nong yimba. No uchong ni nen gong de som ari rom bu tu la mnyin un som ari rom bu tu la mnyin olom ngun cha ab ung bon un ung pin cha muro song bik ka phel alim tholom sit ka otet ur jong sa cheng ikjek malap esa alon ejang sa hui hui bik ka kitek cha mangun. So olom ngun ba long abi tingsong alo ba sompu ari rim re tong li shu ya la tong li ba ma tingsong alo ba la tong li shu sen la tingsong re mikdom kunchuk sa ringjel le mat ba re ari rim re tung li shu North Sikkim nong ba ta ba la chen la chung nong ba Naga Namgor li shu Namgor khyok kung nong sa pi ba check post kani abi ari police check post gum check post kani uri sa beng re tung uri na thol re Chungthang la chen la chung un sip gel la nong shu. So ari liang rim ri tingsong alo ba la tung do li shu. Uchong ri nungong ri along uri tung sompu rom shol bu yang ni tung sompu sa kidek bengat bu mungun ni shuman bu gong. Uchong ri nun ri gersem agen nun todo agen nang sin ka todo agen sa pi ka ari mung anok bu rim ri along tiu bung tiu sot bung yimba. Unen mat bar uchong nen along ari sompu rom shol shol bu tu la mnyin bung sa hui bek ka ri jang sa uchong nen ri ungpin ungbon sa muro song bek ka jang sa kidek sompu no la jukat bu lo do jukat bu ri jang sa kidek cha mungun yimba. Along esa alon gersem agen ta gersem agen ta thol thol ba lom lung non mung anok chol ba non mung anok chol ba non chol ba lom non gersem agen fo adum ka fo adum sa liu ka thol ba lom non ari tu ka liu ba gersem agen. Ari thol ba che lom non along esa alon abon kan along abi ger liang ka nujong torok bu en hoyu numvom mat ba 12 plus abi gersem agen sa li amu mat ba bi hoyu atet chom yimba. Along abi gersem agen sa ayu yang ni anyu kunyu num phing la nun la along kathin shuman kali bari gun nub liang sa bi kuyu num phing nun la shuman kali bro bi liang sa amu abu kyung mu song rim todo sa da chong mu song rim along mu o che ul yimba mu o li farewell along farewell che ul yimba matlab farewell in the sense along gola ksusa li abo yang ksusa abo re mak tho bang manyin ni gola along hodo liang do non gat shu yang li na along mu o mat lang hela along chap le na nong yimba gersem agen sa liang nong ba re sen la hodom re amu amu kati nya thap nun re follow mat yimba hodom ka follow mat yimba. Along tu nun la along mo monun ne monon monun nong ma bon o ya monun nya li grung la hu along manyen ne ksu sa li abo yang ksu sa abo mak tho bang manyin ne go hodo le nong ga shu hu ksum rong ba mi yong li nun re along go non do ga shu li na bilom along che bread ne nong ba re Kyong mu amu song hodo tip ka bread makhut nen re. Kyong mu amu ketin nya thap nen hodom cha along follow man hodom cha hut jak leng tugum tugum cha nong yimba. Along taba liang kat ka thi nen pertam. Saba yok dok bik dok oi mahi dok ba nong nen re along pertam liang kat ka thi nen re along anyu kunyu nam fing nen amu song re malong tugum hoyo suma ne kusum dak bam goli ketung hoyo manyan na lom do follow mat la rong wung sa ten nen mat ba re along ba thi liang pertam kat ka thi nen re. Kunyu nam fing nen, anyu kunyu nam fing nen sumat goli ba re along obi cha yak yak cha chom yak lin ba along suli si along rest, night halt, halt sumat ma bi halt mat nen along obi sa fiung diap fiung lin ba re along kunchu ring kali gong re maling goli shu along fiung re type of bamboo species kalat shu. So bok jong do ngun shu fiung ngun shu ari kam ri ka kam fo ri ka ngun shu sungu ka ngun shu. Ari fiung diap along amu song rim along shu uyum la bread chong sten ka along uyu. Uri fiung diap ri break set early along uri break set early nen along yuk che bing uri amu ari amu song rim. Fiung diap ari rim break set early. Na break set bari ari tet bu uri pertam ri ari huyu nen 3 days ka do break set bung yim ba 3 days ka break set bung ser along. Anyu kunyu nam fing le uri pertam break set to kun nong nen liang chik ka pek ka uri pertam sa middle ka mid of the ground yang ni mid of the uri plain uri ground ka nong ding tho ban nen re sumat goli ba re four direction ka north, south, east, west, four direction kon do liok nen re hene sumat goli ba re phiok cha bung yim ba phiok cha bung yim ba. So fo afar kat ka along direction wise turn, direction wise turn ma lang hene along aka ko ba ma nen re so fo fuli afar fuli phiok cha bung yim ba. A phiok cha bung uri li amu atet bu keti ya thap bu li amu ri hodom da along anyu kunyu nam fing nam do nge kan yim ba. Along nge kan phiok ka uri pertam lom along phiok cha le bung sa gong sede sede man nen ung kiong, sorry, sede sede man ung lom ung bu chembur chep ung chep le nen re ung along tubiup kuchung tubiup bu nam jong peta ka pete ka pre ka pre ka alom dik leng re ung sede sede chep blendeng blendeng alom song nen anyu kunyu sa tekpat te peng te tekpeng te matleng matleng sejak ka anyu kunyu nam fing re along ung uri kado mik non yim ba. Uri si nen yo tet ka gong re uri amu keti nya thap bu re saklion na ro leng kerwi tekchol kuhung matleng hoyu ubi lom cha lot bung yu yim ba. Uri lot bung bung sa olo ma lot bung yim ba. Olo mat ne kunyun anyu kunyun nam fing nen re uri amu keti nya thap bu re bread na olo mat nen lok lot klong khut bung yim ba. Along ari jong bu atien si nen along hoyu re amu uri hoyu re shun gali ba re ro ro kan leng hoyu cha lot bung yim ba. Sen la sen la along uri ake lik huk shop leng hoyu lot tit non yim ba. Along pertam ari re wong ho ka de along ari pertam re sebani go li ba re wong ho yong li nen li bam. Pertam ari seba re anyu kunyu nam fing nen olo mat nen agen mat nen re de kup yang ne de kat it ple bung ubi re wong ho yong li bam tho wong ho uri ka ni bam tho pertam uri re cha sa pertam re wong ho ko bi sa den ka ni bam tho yang ne wong ho li bam tho. Along hodo wong ho li bam tho sen la along abi hure ung ka lo non jong si nga li amu uri keti nya thap bu ali amu keti nya thap bu ching along hu ubi ung uri kenep ne chang along mak non sen la macha ka re uri anyu kunyu nam fing la agen aso ni bam bu ti mu kat ngun bung sa hure sukmet lom yum amik tiong et benen alom anu wung lem benong ne cha to ba gel sim agen so bi cha thinon bu yim ba. Along Genthing saba bamni, genthing saba abi chu hlo kat ka nong na along abi hu che bamni yimba are hlo sa kerwong ka nong nan de along abi nong nan de anyu kanyu na fing la cha de mu kat ni uri de mu ka nong nan de abi nong nan de bam yimba. Yang ni gersum agen re alo manun chiu sa liu ka ni mi gu gong uri chiu sa kerwong ka re de kep kat ni bam, de kat ni bam, uri de ka nong nan re anyu kanyu num fing re abi nong nan che bam yimba. Yang ni ubi sa long pundi anyu kanyu num fing re de uri sa pundi ngun nong na bam yimba. Hodo sa abo re chu bong gu gong hodo re de are sa de sa de mit kat ngun na nong na bam yimba. Un de are sa abriang re sting song alo ba shuli shurong aring ka rong sa seng nang sin ka de uri sa abriang re pusu puyon de yang li shu pusu puyon, pusu puyon de yang li shu pusu puyon de. Ari re rong sa aring nang sin ka rong seng nang sin ka ri de ari re sa abriang re pusu puyon de sa ba ri uri de sa pundi yang ni de mit re anyu kanyu num fing go tho mi gu gong uri sa tekdam sa chu bong sa chu bong uri ka ri chu sa dok un ri gersum agen ngun na bam ni bi yimba. Un ting song alo ba la de ari ka nong nan ri akep ajon manyin bu yang ni akep ajon sa chinlop sa tun ka ubi de ari bi nong nan shu mi gu gong ubi nong nan me me mi gu gong de uri ka nong nan fat mi gu gong ri akep ajon thup shu yang ni thup thup khut me yong sa ari den ri la ni tho bu yimba. Un along pusu puyon de ari rim ri ting song alo ba kumdong mu song nan ri tosa lek yang na li shu ari tosa lek rim de ari li shu. Tosa lek rim de ari pusu puyon de li shu sa ba ri maro song nam kat ka nong kur ka nong shu ubi nong nan chu murum chinlop sa lep ya kep ajon sa chinlop sa ari chinlop ubi nong nan shu bung shu shu uri nang sin ka chinlop la thup kut mo yong di nan ri ari sengyum atan ari ka ren ta shi chering nan agyap do kidek ma tho bung liuk ren hedo sa ak sengyum ari yang ni kidek ari ma nan alo ma nan gayu sa bek ari zong sa atheng sengkat alo ma nan beso tho bu yimba uri sa tun ka kese salom nan la ren hedom go kejom keti kebemat long tok chi agyap gyap peshu along ren hodo salom nan abi methion meyun bu dum pebar ka bami bu ju bami rong kep song nan la seng ari thio taka ye taka ko taka alom do de ari ka nong nan je khet taka de ari sa chinlop shi khet taka yong li nan go aring ma leng shagyu ari abi do lungchong shu en shu ong song nan avet shu ni mi go gong ksum comments ka yang ni WhatsApp ka klong chuk mo yong bilung surong sa chutol go abi do lungchong shu tok chi mo.